Margus. Sten. Kas Cuphead on Dark Souls? On. Kas Cuphead on platvormängude Dark Souls? Kas see on magnum opus? Kas see on nii raske kui inimesed väidavad? Ma ei tea, aga Dark Souls on küll. Näha. Siin on näha seda Hidetaki Miyazaki nagu kätt. Jaa. Lähme siia. Wow, siuke vend. Jah. Fiery Frolic. Regular. Palun. Palun üks regular mulle. Üks regulaarne, palun. Ma olen siin regulaarne. Tuge mulle mida alati. Millega ma The hüppan? Usual. Aaga. Aaga vist. Vist nice. Aaga. Ma ei tea, peast ma toimin instinktide alusel. Selles mõttes, et ma kunagi ei mõtle, millised nuppe ma vajutan. Ma lihtsalt teen. Ja siis võibolla läheb õnneks. Cuphead on siis septembri keskel ilmunud. Triimu enne mängu töötäpselt. Jah, siis septembri keskel ilmunud üliraske platformikas. Kalt kriips tulistamismäng. See on tõsiselt raske, et nagu, kui sa ei ole näis kontrat mängid, siis see on sinu otsi. Aga kui sa oled selline kasuaalne mängur, siis edu. Oi. Issi nüüd. Sa olid juba nuppidest aru, nii et ma ei hakka sulle saada, mis on mis. Ilmselgelt ei ole see tähtis. Kiire õppija. Op. Aha. Ja ometigi nagu... Halb mäng. Ometigi halb mängija. God dang it. Mis teeb... No muidugi, ja nüüd sa oled läinud. Mis teeb Cupheadi eripäraseks lisaks sellele, et ta on hästi raske. On see tema venimus. On tema visuaalne stiil. Tegemist on animatsiooniga tegelikult. Käsitsi tehtud, jah. Kõik on ilusti joonistatud. Ja kõik need kontrollid on super tight nagu. Jõhker. Mille järgi ma vaatasin seda, kes mulle kaela hüppab? Ma ei tea, ma ei ole siis kus see. Nad jäävad nagu seisma, siis kes seda. Okei. Ma sain surnud. See ongi, et igakord see mäng näite kogu kaugel sõva, et see igakord pettud on ja rohkem endes. Sorry, I didn't mean to put you in the hot seat. Kokutab. Ma saan mingi uus relvi kanna. Sa saad seda kasutada. Sina vist ei saa midagi kasutada. Ma ei tea. Aitäh, mäng. Kui sa oled nagu esmakordne. Ma tahtsin tegelikult siia. Miks ta ei ole? Oppa! See ei olnud hea mõte tegelikult. No, mis sa puud? No, mis sa puud siin? Mida sa teed? Laseb mulle pihta? Kas tõesti nii ebavisakas? Kas tõesti Dark Souls? Palun. Hea mäng. Hea mäng. Tegelikult on väga hea mäng. Ei, tegelikult on küll hea mäng. Tõenäoliselt üks mu selle aasta lemmikoid. Nii. Mitte tulata isikult. Keegi kuskil väitsi, et see on kõige... Oi, ma unustasin ära, et siia ei saa! Et ta on kõige... Et see boss on üks raskemeid. Tegelikult on küll. Ta on veel üks vaata. Okei, ma sain õhus surma. Ma sain õhus surma. Niimoodi, et ma isegi pand tähele. See on tegi hea sinu. Selle ees on veel üks. PlayStation 4. Selle oli üks. Oi! Oo! Me jõudsime kaugele. Kas me suudame ta isegi ära teha? Ei, see peab olema võimalik. See ei saa olla. Inimesed on selle mängu läbi teinud eksperdi peale. Ühe tunniga nagu. Inimesed on selle läbi teinud nii, et nüüd ei ole ühtegi korda pihta saanud. Ja hästi kiirelt ja... Ei. Kas see mäng on nagu poenesti õnnega poes ka selle mõttes nagu... Seda on kindlasti ja osadel bossidel on sellised suvalised elementid ka juures, et ei ole alati nagu sinu järgi reageerimine ja siis... Ja siis see programmeeritud liikumised, et on mingid suksed... Aga enamest saab ikkagi oma surmas ennast süüistada. Jah. Selles ka. Ütleme nii, et selles olid täiesti sina süüdi. Kes sa kästi ronida siin? See draa. Jah, see on... Oh! Kes sul keskis see seistab? Mina ise keskisin endal. Mees, kes hoiab ohjad endaga. Mees, kes teadis tassi sinu. Sille äärmiselt halb oli. Sa said, see oli karma. See oli väga karma. Väga kohene karma.
ja see laheneb tuus välja. Ta näeb küll lahe välja, aga ta võiks nagu... Mitte olla. Jah. Ära eksisteeri. Kõik, kumadi läheb... Vahepeal läheb segi, kum ma olen. Kõik sellest üldse aru peaks saama. Kus on kuna ja siin? Jah, aga kui vaata, sa oled täpselt minu selja taga või mina olen sul ees või mis iganes. Siis lihtsalt tunnetad ära. Mida sa sellest kohe aru ei saanud? Op! Väga hea. Näed, ma ei ole kordagi pihtas, et ma olen Cuphead World Champion. World Champion. E-sports! Cuphead e-sporti tiim. Opa. Okay. No, nice. Topelt. Vend pani topelt laksu põhimõttes praegu. See oli osa. Ma ei hakka nagu isegi eitama, see oli päris osa temast. Oi! Valele suunda. Valesse suunda läks poolt. Super! Got you, fam. Thank you. Ma kohe raiskin selle võimaluse nii ära. Selle antud võimaluse. Second chance. Oi! No nägid, ma ütlesin. Got you, fam. Boy! Siuke tiimitöö. Tiimitöö, jah. Nagu Call of Duty zombies ei mängiks. Nagu oleks aastaid harjutanud. Oh Jeesus, ma emmatasin. Jep. Ja ma arvasin sinu ekraan. Mitte ekraan sind. Tüüp on nagu väga, väga pingeline. Vau. Ja ikka ei jõudnud selleni. Ok. Lähme vaata, mis siin veel on. Lihtsalt nagu variatsiooni mõttes. Et ei oleks mõtled lihtsalt ühte bossi taguda pool tundi. Pool tundi üks ja see sama video. Ikka ära ei tee. See on eriti piinlik. Praegu on vaata see ettekäin, et aah, me lihtsalt tahame näidata, mis siin saare peal on. Jah, aga tegelikult inner rage totaalne praegu. Kurat. Laadimisajad tunduvad nagu Xboxi juhul. Olevad päris krõbedad. Ma ei tea, ma ei ütleks, et ta nii krõbe on. Miski pärast praegu on siuke veidel. The game was rigged from the start. Jah, põhimõtteliselt. See on seegi läbi. Millel, kas see on see? Run and gun. Jah, lähme vaatame kõr siia. One house frazzle. See kõlab pettumusena. See kõlab fun. House. See on uuene veri. No näed. Me ei saa nagu sellest süsteemist aru teha. Nagu kas ma saan nüüd tulistada? Ei saa ju. Või saan või? Mida? Nagu neid kõik asju, mis vastu loovad. Ma olen seda ühe korra vist teinud. Seda osa eest. Ma ei saa nagu... Mida ma nagu... Sa pead... Nagu... Keda ma... Nagu... See ei tundu, et nad saaksid viga. Ma ei saa aru sellest. Ma ei saa sellest... Okei, see on küll päris bullshit. See... Ma ei saa aru sellest. Proovime veel korra. Ma olen seda ühe korra proovinud või paar korda proovinud. Ma tulin ja vaatasin. Sa pead seda... Ma ei mõista nagu, et kus otsast nagu... Vat, et mis toimub? Et siin ei ole ju ruumi, et ma saaksin nagu mingi... Sa peadki seal vahepeal seda tegema niimoodi, et nagu koha peal on. Aega viivitama. See on õudne. Oh my god. See muutus tunduvalt. See muutus pisut selgemaks, aga samas ka tunduvalt kõmedemaks. Sa oled selle minna suust läbi minna. Kõde suu lahti. Aga on nagu edused. Ja ma jõudsin nii vähe. We ain't toying around with you now, Scram. Okei, nüüd ma tean, mida teha. Ja nüüd esimese... Me ei tee seda ikka ära. Esimese korraga. No, see sai juba äkest teda. No, nii. Minge palun, see part ei lase mind meeldud. See üks auto seal on liiga palju. Nagu see, kui seda viimast autot oleks, see üks nagu normaalne. No, ok. Okei, ühesõnaga, ei, see ei ole hea. See ei ole enam... Me ei ole nii head mängu. See ei ole hea. See on videomängu ajakirjaniku tase. On nagu liiga... Liiga madal. No ilmselgelt tutoorilist sai läbi. See tutoorial oli selle mängu kõige raskem osa. Ma võtsin mingi 4 tundi.
aitäh, see Tiim Takaš , kes ei tea , millest me räägime , siis internetis on väga krõbe video sellest , kuidas üks tüüp , üks videomänguajakirjanik tutorialist läbi ei saa ja siis pärast teeb seda ühte esimest run and gun'i , kus ta ka väga , väga ebaõnnestub . väga vaevaliselt . oota , ma lähen korraks siia vaatan , mida on meil . Super Art . midagi . ja see oli siis nimega Cool. Aa jaa , ma saan poodi minna , mul on nii palju kommenti . kus see pood siis on ? Holy hell . Bling . Pood on nagu kõige pikem on selle taga , nii et ma arvan , et seal ei ole mõtet praegu . oota , ma tahan enne just , ma tahan relvi . no kehv lugu , siis peab selle nagu siit lahti tegema . Embrukumba . aga siis lähme esimese saarelisse . no heake nii . no heake nii . vot nii . vot siin mängus siis need run and gun missioonid annavad sulle münte . mis tuleb sealt manuaalselt ära korjata muidugi . ja nendest saab osta igasuguseid kasulikke asju , mis tõsiselt aitavad . kuidas ma siia sisse sain ? no siin on münt . opa , you received a gold coin . Yee , buddy . nii . ja siis saab , oleks saanud tegelikult ka vahetada . Porkrain Simporium . nii . ma ostaks Chase'i endale ja ostaks endale selle . ostaks endale veel selle . ja . ja mina valmis . selge , ma ka . sest mul ei ole raha niikuinii . siis paneks need asjad peale ka . ja siis lammutama . otse maid . siis lähme esimese korraga expert mode bossid lihtsalt sulavad ilma ühegi hitita nagu . Clean no, run . No questions asked . Chaser . ahah . ja smoke bomb . no selge . nii . Let's go . op . mõnus muusika käis . jaa . mitu inimest tegid seda mängu , 3-4-5 või niisugust ? mingi 3 vist oli . hästi vähe inimesi tegid seda mängu ja et see mäng oli töös ju ka mingi 3 aastat vist või ? 3-4 . mingi sellest võib-olla rohkem . no kui see välja kuulutati , siis oli kindlasti juba mingi no, . mingi osa oli tehtud , nad ütlesid , et see oli jah , mingi 60% oli siis tehtud . Jesus Christ . Jeesus . kumb neist tüüpidest lihtsam on ? see komm või see vaip ? aga teeme seda vaibaga endast nagu . Džinn . sest nagu meil on lennuki kombatit näidanud . ja . et kui kellegi meeldib , siis see on , mis oli see Ace Combat . jaa , täpselt . kui kellelegi meeldivad lennusimulaatorid , siis meeldib teile ka Cuphead . eriti just need sektsioonid , kus lennukiga saab lennata . kui te õpite lennundust , siis Cuphead on just teine . kui te õpite lennundust . muidugi . kuidas sa pihta saad ? kuidas sa pihta saad ? Aja , siin saab seda asja pihta . ma olin natuke . ma vihkan seda mängu . see on see esimene osa on siin veits siuke , veits kaootiline . ei saa aru , mis siin toimub . ahah . aitäh , Mark Zuckerberg . aitäh , Bill Gates . op , ja see on see . Vau , that reaction though . ma ei olegi nii kaugele jõudnud . Põmm , poiss . Põmm . siit ma ei saanud enam läbi . I m dead and . Do you need to borrow my sarcophagus ? ma ei saa sellest aru , ma ei saa sellest , kus see nali seisneb ? sest et nagu , et me saime surma . Okei . seda me ei mõelnud üldse eelnevalt . väga , väga hea nali . op , op , ei . ma olen nõus , see oli Sun Sander teinud . nii , see mingi 2-3 surma .
ma ei ole nendeks valmis, et alguses on tal alati erinevad, tal on mingi kolm erinevat viisi. See nuga tema kõige lihtsam, siis on see... Siis on see... Kassitamais on see, kus nagu ilge kloster pakle. Lihtsalt prügi nagu. Nagu prügimägi. Aa! Terve prügimägi, vaat vastu! Ma vihkan seda mängu. Op, ütleme nii, et... You died. Ütleme nii, et sellega peab harjuma. Mis asi on? A storm? A brawl. A brawl. Otse siis. Ei meeldi. Ei meeldi. Ütleme nii, et... Olen olnud tunnistajaks ka parematele päevadele, kui see praegune siin. Thank you. Miks ta on nii ka vaenud? Oha! Jaha! Igatahes. See oli aus. See on siin vägagi. Oppa! Siit see vastu seine lihtsalt sellepärast, et noh. Et nagu miks mitte? Why not? Nii. Teeme selle kommi bossi. Kasutama muus reilist lennukit, sa ise nagu uuendada ei saa. Põhimõtteliselt, jah. See kommi boss. Ja nüüd päriselt. Jah, nüüd teeme ära. Simple moodi. Viimane võimalus. Ennast lunastada, jah. Kõike. Elu ja surma küsimus. Kastanid tulest välja tuua ja... Ja näidata maailmale, millest me tehtud oleme. Ma ei tea, mis see asja, see on piim. Ütlen, et see on piim. Mingi valge vedelik. Pinakolaada. Pinakolaada, kookuse piim. Ei, neiu. Kule, ära hakka pihta, kule. Ära isegi hakka pihta. Aha. Teika hakkas pihta. Võige. Üks maa. Ma olen... Ja... Üks maas... Asi nii kõrissam. Aha, okei. No ütleme, et on. Aha. Ei pannud kõige tähele, et saab tulla. Aha! Kõige lihtsam oli. Oligi. See ei surma küll, jah. Tal on siis üks pime koht seal vasakuse ekraani ääres, kuhu ta ise ei ulata. Aha! Ma vihkan seda või. Cheap! Mis ta... Läheb laiali. Ai, okei. Aha! Hei! Aa! Ta läks tagasi ka. KTM! Ta on üks ilge tõbras. KTM! No selge. Pissan jumal. Ta sülitab neid väikseid tüüpe, sest ta on selline vastlik mustre, kuidas ta kõnib. Ei lähe hästi hetkel. Ütleme nii. Teisi väiksid tuleb kogu aeg niisama. Jah. Jesus. Miks te teete? Miks te olete sellised? No! Ma ju tulistasin seda. Ma ju kada tuudis. Op! Dang it! Nüüd tuleb carry. Mulks? Oi, jumal, auto, miks? Aga miks mitte? Ma ütles, et siin mingi vagu seisu selle peal tuleb. No veel tuleb. Aga keri kukke, ta oli surmas. Oh, jummel. Ma olen tema eludest üle, ta oli elus. Aus mäng. Iga tähes. Okei. Siuke vend. Selline tüüp sa sõladki. Mida? Millega... Okei.
hei boi , hei boi , hea sõber . Candy Corn . Mis asi sa oled , mis asi sa oled , mine mujale , mine sa ka mujale . teeme ära . aga nüüd päriselt . hei , teeme ära kohe mingi esimese see , jah , jep , kaks korda järjest mingi tämmi saanud lihtsalt . Katrin . ma hüppan üle . ma hüppasin üle . kaks tämmi . seal oli väike kuradi see . super , hüpe päästmiseks ja siis sealt otse edasi vaenlasesse . mu lemmik , ütleme nii . ei eita , et see oli mu lemmikmoment selles mängus , senimaani . ma vihkan seda , mida kõige rohkem , sest ta on tagasi ka väikese tüüpi . tagumist ei saa tappa . Why ? sest et balanced gameplay . This sounds okei okay. . This sounds unbalanced . okei . okei , siis peale seda veel kaks korda ja siis aitab . ma ei tea . Look who it is . Knäkk . Knäkk is back . ma läks segadusse , kumb ma räägin , ma räägin . okei , mul oli täpselt sama asi , et super . nii , üks muna , kaua see muna nüüd plahvatab seal , Jeesus Kristus . saada nüüd keegi hea . saa see nähtus panna . ahah . ilus ja tasakaalustatud mäng . okei . oo , okei . ma ei , okei , ma ei saanud . I m sorry . mine nüüd . tulista , mine ära . mine tagasi , tulista . opa , no nii . kes , kelle sa järgmiseks saad ? on see keegi hea ? võtsa rohkem . kui sa lihtsalt jääd neid palle vaatama ja iga ennast topeb . neid saab tulistada . väike paanika . õige . paanika . okei . okei . I chew them up and spit them out . okei . tuleb . see on tehtav , see on tehtav . see on easy , easy money . blood money . jep . tõsi , poiss tõsi . op . oi , see on hea , see on hea . see on halb . see oli . sul on veel kaks elu . ta tuleb player ühe järgi , ma saan seda täiega ära kasutada . okei . no selge . ära pane tähele , nüüd hakkab minema . God dang it . no mida ? sul on kaks elu . kaks tükki lausa . siuke vend . oi , see on kuklikaarel . Muffin Mike . Do you like the muffin ? okei . The muffin man . hei , ja see on nüüd viimane kord . That's it . This is gonna be it . This is gonna be it . This is it . okei , cool . cool mees . oi ei , see oli vale asi , ma ei tea . see oli täiesti vale asi . rõve . okei . rõve vend . niimoodi prätsutab õhus . sul on . opa . Never mind , never mind . okei  nurgas lõksus põhimõtteliselt .
Cuphead. See oli Cuphead, see oli platvormikute Dark Souls, maailma kõige raskem mäng. Eales, jah. Kui sa selle läbi mängid, siis sa oled jumal. Ja. Sa oled kõige parem videomängur üldse. Sel aastal. Sel aastal, jah. Aga näeme teiega juba järgmises videos. Tšau. Tšau.